Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni pawng hpawm nna, Hkrunlam Hkaw Mung mare masha ni hpe shagit ni jat nna, gumhpraw hta sha nga ai majaw, Hkrunlam Hkaw Mung mare masha ni yak hkak ai lam law wa ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai ten Myitkyina kaw na Putau-u sa lam lapran, Myen hpyen gumshem dap shagit 300 nga ai rai tim, ya ten shara kru bai jat da ai lam nga ai hte, shagit shagu atik anang gumhpraw hta ai lam nga ai hpe mung chye lu ai. Ya ten Myitkyina Putau-u sa lam maw kaba ntsa hta, Myen hpyen gumshem dap Myitkyina hte Putau lapran na Tanja, Tayang Zup Makau, Daru Hka, Sumpra Bum, Wadat, Tanja, Lungsha Yang, Hpangma hte Mula Shidi mare kahtawng ni hta shagit tawn nna atik anang gumhpraw hpyi ai lam, hkrum mara san jep ai lam, shanhte hpyi ai daram n jaw yang manghkang tam ai lam ni galaw nga ai majaw, hkrunlam aten shawoi na hta hpang hkrat, aten galu ai lam ni byin ai sha n-ga, Putau ginra hta gun rai manu ni mung grau grau laja wa ai re nga nna Putau ginra masha ni tsun ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw April shata 1 kaw nna Putau ginra maga de hpyen n-gun jat bang dingyang galaw nga ai sha n-ga, mare kahtawng nkau ni hta gaw, mung mare masha ni a dum nta hkan dap jung shara jahkrat nhtawm, mare masha ni hpe mare shinggan pru hkawm ahkang ni masat tawn nna, pru hkawm shangun ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai.